umutunzi koresha code promo ya Ihuriro TV rimwe mu majambo manini wandika Ihuriro TV rimwe mu majambo manini amatwirire umuzungu turiko turasezera uno munsi ndagomba gushima Imana sintevya ku bintu bibiri cyane cyane nyamukuru. Icyambere nuko uyu mabukwe twabanye neza, bimwe bakunda kuvuga urwanko rwayinabukwe n'umukazana, twakuze twumva babivuga ko hariho urwanko rwayinabukwe n'umukazana. Ndashima Imana yuko arinze atahuka amahoro, ubwo rwanko atagona abonye. Ntabwo nigeze mbona uretse ko uyu mabukwe yambereye umumarayika. Sinzi kwibagira umunsi umwe jewe umuhisi Petero Nkurunziza amaze kugenda ku rugamba, nasigaye mu bibazo bitandukanye, harimo n'ibibazo byo kuronka ibyo gufungura bigoranye. Ndibuka ukuntu yatubereye umumarayika w'umunyokuru. Icyo gihe twari twaherewe ibyo gufungura, twaherewe inzu twayitunganije neza. Burya inzu kumburi igira ubucafu n'iyirimwo ubutunzi bwinshi canke ifise byinshi. Twebwe twari twaherewe atanikara, atanumunyu, atagiharaga, atakintu na kimwe dufise mu nzu, aho twara tubika utuntu twahakorofye neza hameze neza. Tugenda byibuka utwanyuma twari twadufunguye kuwa gatandatu, hanyuma atani faranga afise ku mufuko na rimwe novuga ngo nogura umukate canke ikiro c'umuceri. Hanyuma bukeye mu gatondo ndabwira umukobwa twabana ni rero ejo burya ntituzofungura, ariko nzoca mfata abana ndabarungike kwa mukuru wanje kubera twaba hafi yabo, ndabarungikeyo tuvuye gusenga n'umukozi kugira ngo bafungure. Ndamubwira uwo mukobwa kuze twari kumwe ni wewe tuzoca dutaha muhira twicare. Twaheruka kumva intahe y'umukozi w'Imana yabuze ibyo bafungura muhira, abana batarashika kugira madama tufata amasorori agaragara ayashira ku meza kujya bama batondeka, hanyuma abana banze bayasangaho. Hanyuma umudama aratondeka, abana bashitse bararyoherwa, bicara ku meza. Rero wa mukozi w'Imana kiratangura arasenga ntiyaca kubera azi yuko atabirimo. Ashima Imana, aravuga, asengera abantu, asengera ibintu byose. Mwana ati papa nawe aratebeje, kumbe ntacyo kiri muri ayo masorori. Hanyuma mugakiri karasenga yumva umuntu aradodoye. Hanyuma madamu arasohoka aragenda aramuraba, asanga n'umukristo wo kuri eglise afise n'igapo rininiya n'iyashunyisha. Aje yibuka kiramubaza ngo none mwahejeje gufungura? Acaramubwira ateka ntitwari bwafungure. Acavuga ati ndabasabye mufungure ibigwanje. Ati Imana yambujije amahoro, irambuza amahoro ngo ninteke sinzane bibisi, ariko nteke ndabagemurire mufungure iby'iwanje. Ati none ndakwinginze mufungure ibi byo kurya by'iwanje. Mama aratwenga cyaragenda aterura y'amasorori, abana babona ateruye ibigara. Ati kumbe mwari mwashizeho amasorori agaragara. Abana baratangara ati nico gituma papa yasenga adaheza. Mugabo aca bashira ku meza ibyo by'uwo muntu. Nanjye rero ndamubwira nti nitwashika muhira twambura impuzu twajyanye gusenga, duce twicara natwe tugire ikijya gikorwa cyo kwizera, dusengera amasorori agaragara, turaza kubona Imana. Hanyuma turashika turambura impuzu, abana nkuko
nabivuze cyane barungika kwa mukuru wanje n'umukozi kugira bafungure baragenda barafungura twebwe tuca turicara hano duhejeje twikazanuye tugira dusenge nza numva umuntu adodoye aradodora hanyuma tugiye kumuraba dusanga umuntu wo twaba muri studio mu nzira imwe ama studio n'ama appartement usanga no muri appartement twegereye hanyuma caravuga terega mwaronse umushitsi nimwabimenye hanyuma turabaza tutumushitsi yabaki ati umushitsi yabage muriye ibintu yabishize ngahi wacu kubera ngaho hari bugaye hanyuma tuce turagenda turabitora dusanga yatugemuriye umufuko w'ibiro 50 by'ibiharage atugemurira wa mugereni bahora batanga mu munzi w'amakoto atugemurira igitoki atugemurira na kagaseke yari yagahitanye kagaseke k'imboga z'Ibugarama hanyuma acara urumva cara kubera atadusanzeho acagenda kwa mukuru wanje abari haguma turindiriye hama turabitora turabitwara twumva turatangaye bimwe byo gusenga urumva ko tutabaye tukibikora duca ahubwo dutonora igitoke urumva turateka hanyuma biriko birabira cyo ndavuga nti reka ngende kuraba uwo muntu yatugemuriye kuyana namubajije none watugemuriye arihe baca bambwira ngo yagiye kwa mukuru wawe hama cyo ndaja kumuraba ngize ndagenda sinda ni mabukwe nsanze ari mabukwe ngira ikigumba ndavuga mabukwe mu bibazo bari mu ngorane hari muri bijya bihe nyene baheruka kubagomorera bari mu ngorane nyene yaje gusaba indaruyo nyene nkumva ntiyari kutugemurira n'ingorane arimwo nari nzi ubukene ariko kumbe kwa gukunda kurima yari yarimbuye ibiharage acaratuzanira rero ico gihe mabukwe nkora ku mutima cyane gose hamaca ndamubwira ngo dutahe rero turajana muhira hanyuma dushitse mu nzu acarampa amafaranga ndamubwira nyo nije ndibaza ko mukuru wanje yakoze imana jewe nafana fise ndakoze imana rumva nana kimwe fise ndakoze imana gusa turasangira igitoke dutetse acarambwira ati hari abafunguriye hanyuma acarampa 5,000 ati hari rero genda kugura agafana munyu cyo namubwira nto yanyu jewe singura ifana ndeka ahubwo nje kugura umunyu kubera n'ubundi twari dutetse igitoke kitagira umunyu reka nje kugura umunyu ngure n'amamesa kera twarakunda amamesa murabizi ngure n'amamesa ngura agaceri kubera abana baragakunda ngura n'ikiro c'umuceri hanyuma nyokuru acararira aravuga ati basi ibyo 5,000 ndabikugabiye gura agafana mbone ko munyoye agafana ndazi ko mugakumbuye mbone ko munyoye agafana mugabo nivyo bindi cubigura muri ibyo 5,000 urazi ko kera byari byinshi 5,000 hanyuma rero ako gafana turakagura turakanwa nongera ndasuma n'ibyo bindi nari nkeneye numva nyokuru amoze ku mutima nicyo gituma nako ndababwira ko yambereye umumarayika muri ico gihe n'ikintu yankoreye numva nigeze nibagira hanyuma ikindi cya kabiri novuga nuko nyokuru jewe umugabo amaze kugenda mu ishamba nyokuru namutinye gute narumva ntinya mu mutwe ngumana ngo jewe ubumabukwe yibaza ngo umuhungu nije namushushuye naramushushuye ndumudamu w'umunyamukoshi narashitse umuhungu acarawomoka numva umengo nije umunyamakosa numva amabukwe ndamutinye cyane n'uwo muramukazanje numva ndabatinye kubera baca babona umengo n'umunyamukoshi narashitse umugabo acaragenda rumva kumbe sinamenya yuko nabo bafise ubwoba mu nyuma niho mabukwe yanyagiye twicaye nyene turi muhira turiko turayaga ambwira ukuntu nawe yantinya akumva arantinya akumva afise ubwoba ku bwanje nawe mu mutima iwe harimwo ngo mbega uyu mukobwa w'abandi twakuye iwabo tukamukura iwabo kugira aze kugorerwa mu muryango wacu uba ari wenyene uba arakenye akagumana agahinda n'umubabaro tubiyaze ndatangara kumbe nabo bari bafise ubwoba nanje nkagira ubwoba ko ari je munyamakosa nabo bakiyagereza ko ari bo banyamakosa duca turabiyaga twumva rero imitima yaciraruhutse twese hanyuma numva ndabashimiye ko nabo nyene banyihanganiye uko nyene kandi bumva bafise agahinda kubera umugabo yaciye agenda nanje numva nabo ndababwira ukuntu nari imberewe twumva rero turaruhutse twese mu mitima rero ndashima Imana cyane kubw'uyu munyokuru uretse ibyiza yangiriye
nta kibi na kimwe nigeze ndamubona ko imwe ngo vyahina bukwe no mukazana na urumva ko yari yifitiye ubwoba nta mwanya yari afise wo kunyanka canke wo kugira ikina kiriya yari afise ubwoba kumbure ko nasigaye jenyene rero twabanye amahoro narakundanye n'ukuntu ari umuhajese yihangana rwose narabikunda nkamwigira ko nawe akantera intege ko yandonse n'uwihangana ibyo bintu ndabishima cyane rwose batambutse ataco dupfuye numva hari igihe umuntu agenda ukumva umenga uramufitiye ideni kubera hari ibyo mwapfuye mutatunganije jewe naco twapfuye kitatunganye twara amahoro tuguwe neza uretse ko jewe ntwari ideni kubera nari nipanze ko kuwa gatandatu tugorobezanya kubera je ntitwari guherukanye twaranyuranwe bamutwaye muri controle jewe nanje nduze ruguru nipanze ko kuwa gatandatu tugenda tukagorobezanya tugatera inkuru zanumva kuwa gatanu rero bigenze uko ako novuga ko ariko kanambabaje cyane hanyuma ikindi ku munsi wa kabiri bari Bujumbura jewe ahantu nari nicaye ndiko ndasenga Imana yampaye imijambo ryo mu musiguzi 8:8 Imana irimpaye ndavuga ibi jambo rinje ko bigenze gute jewe ibintu by'abapfuye ibi bintu nibivuga abapfuye je ibintu binje ko bigenze gute anje ndavuga nti muga ntaco wasanga harantu ndimo kuja mu kiriyo niba mijambo ngo mvuge nzoca ndarivuga canandika ko muri Bibiliya ikiriyo kugira sinze ndavyibagira ndatangara n'ijambo rivuga ngo nta muntu numwe afise ubasha bwo kwigumiriza impemu ziwe cyangwa afise ubasha bwo kuzibira urupfu niko ijambo ryavuga cyane ndabona ko ari ijambo ryo kuvuga hari umuntu yapfuye rero kumbe sinamenya yuko ari ijambo nyene giwacu Imana iri kirambira ko hari umuntu agiye kugenda nyene naratangaye numvise kuwa gatanu bambwiye ngo arapfuye cyane buka iryo jambo ko nari narihawe numva ndatangaye rero ndasozereye nagomba gusozera nanje shima cyane abantu batubaye hafi gose muri no misi hari ababaye hafi abari no Ngozi mu misi y'ikiriyo burya wabuze uronka bakugerako n'ibintu urumva ugumana gahinda ariko iyo abantu baje urabona yuko ufise abantu kandi iyo bahari baranakwibagiza uwo mubabaro ababaye hafi abari n'Ingozi ababaye hafi kuri twebwe twari ni Bujumbura mukadushigikira mu bikorwa bitandukanye turabakengurukiye cyane hanyuma ubundi dukengurukiye abandi babashimiye ni Evrard twavuganye na muramukazanje yavyibagiye gatacarantuma kubera turi bamwe acarantuma nze kubyibuka tumushimire Evrard kandi nanje byukuri byari ku mutima Evrard n'umutambukanyi wiwe kubera ejo bundi mu bihe biheze umukenguza amateka ronse ibikorwa murabona ko bakorera Igitega yaciye amusaba Evrard kuko yari yubatse urugo rwiwe yagiye nyene kuba ahandi acaramusaba kandi ndibuka ko twanabiyanze ko aramusaba kugira ngo bahaze babe hajya muhira kugira ari Gitega nyokuru ntaguma ari wenyene umukazana wiwe azaragenda ari abanyokuru bamube hafi kandi barabikoze cyane Imana yo mwijuru bahezagira tubashimiye kubera babitahuye bari gushobora kuvuga bati twubatse urwacu reka twigumire kwa twenyene nimutugore ariko baravyemeye baraza barahaba kandi bagumye hafi ya nyokuru adahari rero nta bwoba yagira yaramenya ngo muhira hari abantu bahava bamuraba nyokuru turabakengurukiye cyane mwarakoze kwemera n'ibikorwa byose mwabandanije gukora ku bwiwe nubwo yari nyokuru wanyu ibyo ari byo byose mwari gushobora kumva mwoba mwenyene mukanezerwa n'ubuzima muri mwenyene mwari n'abageni ariko mwaravyemeye turabakengurukiye cyane mwese Imana bahezagire.